Nan teupeue keujadian. Nyoe jra teulagée jra lagée nyoe, kée teungoh-teungoh malam payah kulingkeue laôt. Nyan hana itumé kulé Fir'aun. Tok salah droen. Peue salah lôn geutanyoe lé roh Nabi Adam? Pi kan salah droen? Kan gara-gara droen pajoh boh khuldi nyoe payah taplueng mandum. Phét that gob kupi nyoe, ipeugah, "Ka jawoe lé." Oh, punya. Nyan sama dengan ka hana lé sadar geutanyoe. Pakon hana sadar? Karena sudah hilangnya ketenangan. Pakon hilang ketenangan? Taulang lom. A'rad an zikri. Karena kita telah berpaling daripada aturan Allah, akhirnya Allah mencabut rasa rahah di dalam jiwa. Ujong-ujong lagée neupeugah dalam Al-Quran, "Dubnoe luwah donya Allah ciptakan, tetapi sempit dalam pandangan kalian." ولا أقوى على النار الجحيم. Ilée ka teunak taam nyoe ilée. Ka teunak lom. Ka ipajoh ruti, payah geupéh ruti. Hana lé igoe. Tapi untuk iteunak Nabi, ngon gusi teunak. Imabé. Ikab igoe itu. Allah neukhem ngon kehiburan. Nyang ban beungoh Rasulullah neuwoe seumeujid neucok ruti sikrek, teutap keunan bak Yahudi nyang geujak. Iteunak, bibi iteunak. Jadi, awak watée iteunak, Rasulullah biasa dak. Watée geukira-kira ka troe, udah Nabi lagée di. Jih babah Muhammad paléh, Muhammad pulan, Muhammad pulit, Muhammad nyoe, Muhammad jih. Bahkan Nabi geutamah lom, "Brat paléh Muhammad nyan." Paléh that-that beuah lé awak nyoe. Nyan keuh nyan Muhammad nyan, paléh kai. Nabi nyang keu lucu-lucu ni. Nyang keuneuk peugah putra, "Wa'mur bil ma'ruf." Kerjakan yang ma'ruf walaupun kepada orang yang menyakiti dirimu. Kan meunan jipeurintah nyang ka tabeuet kah? Keu ureuëng nyang peusakét geutanyoe, geuyue peubuet kebaikan, ka iteunak geutanyoe, bayeue kupi-kupi. Ha, meunyoe teukeudi hai jih peutaba malam singoh, bi mi goreng. Wat kanji-kanji keu jih. Ha. Nyang meunan nyoe, na ureuëng inong icok lakoe geutanyoe. Peugét dodo-dodo yak jok keu peurumoh muda. Ha, karena dia itu sudah mencoba untuk mendidik kesabaran jiwa geutanyoe. Ha, jadi deuh seutia ngon hana keu lakoe, nyang ka teuka geumeukawen saboh treuk. Ha, sakét that sinong nyang ibu icok lakoe lôn ka pulan ka pulen. Nabi pun neupeugah, "Ahsin ila man asa'uka." Berbuat baiklah kepada orang yang menyakiti hati. Dah nyang mana? Han, meunyoe han berarti kan gohlom hijrah. Nang ka jeuet bèk tapeugah droe teubereh that, hana bereh teulom. Tanyoe watèe tameudoa, keu yum meudoa. Keu droe meudoa, keu yah meudoa, keu keuluwarga meudoa, keu gurèe meudoa, keu mandum meudoa. Tanyoe sering tameudoa, "Waliman ahsana ilaina." Ya Allah, kepada orang-orang yang telah berbuat baik kepada kami, ampuni dosa mereka, ya Allah. "Waliman ahsana ilaina." Dan lam donya nyoe kon mandum ureuëng berbuat ihsan kepada geutanyoe. Ada yang selain daripada ihsan. "Waliman asa'u ilaina." Ya Allah, ampuni juga orang-orang yang telah menyakiti diri kami dan berbuat semena-mena kepada kami. Jangan salahkan mereka, ya Allah. Ampuni dosa mereka. Meunyoe dalam kitab Dalail Khairat, bak hizib uroe Rabu meunyoe hana salah lôn, na saboh doa, na saboh kalimat, doa nyan geuyue baca bak geutanyoe, ada hai geuyue peué-peué. Ya Allah, keu ureuëng nyang peusakét lôn. Ya Allah, kepada ureuëng nyang ilanya lôn, kepada ureuëng nyang difitnah lôn, kepada ureuëng nyang digibah lôn. Lôn hana lôn turi jih, ya Allah, tapi jih nyan hamba Droeneuh. Droeneuh teupeue, ya Allah, jih ka ipeubuet salah keupada lôn, jih ka ifitnah lôn, ya Allah, jih ka diilanya keuluwarga lôn, jih ka disakiti keuhidupan lôn. Lam detik nyoe, ya Allah, aku memohon kepadamu, jangan berikan dia itu susah, jangan buat dia itu durhaka, jangan salahkan dia, ampuni dosanya, jadikan kejahatan yang dia lakukan kepadaku sebagai amal terbaik untuk dia masuk dalam syurga. Tanyong meunan. Na pancuri icu Honda geutanyoe, tapeugah, "Hayeue kah." Alhamdulillah, meutuwah kah. Nyoe ka kubloe laén, pajan ka tuwoe lom. Ha? Jadi na ureuëng lam donya nyoe diupat geutanyoe. Lagée ureuëng droeneuh upat lôn nyoe kon. Pajan kamoe upat droeneuh biya hai ngieng lé keudeh na trok-trok keu lôn biya nyan. Ha, peue jak duek ini, peue jak duek geutanyoe inoe geumeutrok that. Pernah deh keujak poh na. Na ma ureuëng keu meunan, duek. Hai na ureuëng WA lôn puna jadeh neujak, poh hana mi hana peugah, peugah pengumuman. Geutanyoe lam ujian tajak gura-gura ya itu dia wai. Kiban aneuk murit dah. Aneuk murit 2022. Peugah nyoe, peugah cit dong ka. Hai, dah sabar-sabar. Kujak, nyoe teungoh kujak, bèk ka karai kuhan trok. Ha. Jadi, tanyoe tapeugah, "Ya Allah, nyan keuh ureuëng nyang ka ipeugah keu lôn meulikot. Salah bak droen, ya Allah." Neupeumeu'ah jih. Nyan salah nyan, ya Allah, neuubah beujeuet keupada keubaikan. Geulantoe meuratéb, ya Allah, nyan. Geulantoe meuseulaweuet. Geulantoe diistighfar. Dimupat lôn, ya Allah, meukuboh-kuboh babah hai. Bèk neupeudosa jih, ya Allah. Neutuléh ju keudeh. Jih malam nyoe na ikheun subhanallah keu droeneuh. Nyan ban doa wali-wali. Geuyue meudoa bak geutanyoe. Geuyue terapkan ata nyan. Rasulullah ka lheueh geupraktek dalam kehidupan. Abu Bakar, watée ka jeuet keupada khalifah, geujak tanyong bak Siti Aisyah, "Wahai Aisyah, hai aneuk meutuwah, meunurot gata ngieng aneuk, lôn na nyang tinggai nyang Nabi peubuet, ka abéh kupeubuet di lôn mandum?" Sabab Nabi ka lheueh neupeugah, "La yu'minu ahadukum," tidak beriman kalian, tidak sempurna imanmu, kalau kamu belum melakukan semua yang pernah aku lakukan. Hai tanyoe bak ilée tapeugah taneuk peubuet lagée Nabi peubuet semuanya, mantong mulai galak. Galak mi mantong nyoe-nyoe keunan. Mantong punya pukon, bagian jak hana meuho jak, nyang kubée buet hana tiep nyoe. Karena hana peuke, aneuk duek hana teumpat duek, alah bah kujak keunan nyoe keudeh. Hana ikhlaih-ikhlaih that. Dan meunan sibuet-buet laén. Nabi dumpeue neupeubuet dan bit neupeubuet. Abu Bakar bit neupeubuet, tapi buet nyoe hana geuteupeue lom. Begitu rahasianya Rasulullah melakukan kebaikan. Ha, tika lagée meunan kan nyan na awak takwi. Langsong na ureuëng cok keusimpulan. Ka beutôi lah lagée Rasulullah, geumeuseudeukah hanjeuet deuh-deuh. Meunyoe pakat meuseudeukah keupeue bak mi. Karena gohlom lagée Rasulullah. Tanyoe gohlom trok takeunan. Man kiban cara ngat trok keunan, kiban cara tapeugah ngat ipatéh lé ureuëng. Nyoe dari malam nyoe dengan semangat hijrah. Bagaimana caranya menyampaikan biar lebih cepat meresap dalam jiwa ureuëng nyang deungoe dan geutanyoe juga lebih nyaman bak tasampaikan. Nyoe tanyoe nyoe Nabi ka lheueh peugah, Allah ka lheueh peugah, geuyue sampaikan kebenaran, amar ma'ruf nahi mungkar. Kiban cara tapeugah? Yang pertama, memang geutanyoe mandum sama tugas, peu kheueh lôn ataupun droeneuh, cuman cara tanyoe berbeda. Tugas kita menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar, baik secara perbuatan, lisan, perkataan, dan lain sebagainya. Yang pertama, miliki dulu sifat siddiq. Siddiq, tabligh, amanah, fatanah, itu modal dasar untuk menyampaikan dakwah nyang neuyue lé Allah, nyang neukeubah lé Nabi Muhammad. Seubeurapa siddiqkah geutanyoe uroe nyoe? Dubna ka beutôi geutanyoe, ka na tanyoe keujadian, até tapeugah bak ureuëng, tapeugah nyang meuhi agama bacut, ingieng lé ureuëng teuh nyan. Na beutôi lé geutanyoe peugah. Maka nyang ka-ka dari phon icuri tanyoe tapeungeut jih, entak ngon malam nyoe baru hana taneuk peungeut. Nyan hai patéh lé ureuëng. Sabab peugah, mubalek. Mubalek pembicaraan dengan perbuatan. Dan siddiq nyan mesti zahir batin. Meunyoe teukeudi siddiq bak lidah, hana siddiq bak batén, ipatéh ngon punyueng, hai tem peubuet óh watée bak watée nyang laén. Na metode dakwah. Nyoe geutanyoe nyoe tameuduk-duk nyoe peue? Nyang tapeugah malam nyoe, itu neupeugah bak ureuëng laén. Dan biasa nyoe neupeugah-peugah bak gob, "Kèk, kana kudeungoe keudroe, kulét ka jeuet." Nyan ramé ureuëng jaweueb na. Kapeugah joh na bubu, hai beuteh nyan droe peugah. Pakon? Tiep hai beuteh. Ha, meunyoe teukeudi bit han peugah meunoe, droe hana kujak malam nyoe. Daripada rayeuk-rayeuk that beban. Nyan tanyoe sama dengan mundur daripada panggung perjuangan. Hanjeuet. Siddiq tabligh, sampaikan. Ngon peue tasampaikan? Dengan lidah. Permulaan penyampaian dari mana? Dari hati. Karena siapa engkau menyampaikan? Amanah, bék jeuet keu peungkhianat. Artinya bék jeuet keu kaum munafék. Bék ikeue bu bé, bu ilikot bu bé. Óh lheueh nyan fatana. Kunci menyampaikan dakwah, kamu mesti bersifat dengan sifat fatana. Apa itu fatana? Cerdik. Kiban cerdiknya, adakah pandai berbicara? Pandai mengolah kata? Bukan. Bukan itu saja yang dikategorikan dengan fatana. Neutanyong lé sahabat bak Rasulullah, "Ya Rasul, droeneuh ya Rasulullah sering that membicarakan tentang fatana, tentang kecerdikan, karena nyan adalah sifat nubuah." Fatana sifat asli nyang na bak pribadi-pribadi rasul. Mandum rasul na sifat siddiq, tabligh, amanah, fatana. Mandum na. Nyang neujok keukuatan super lé Allah, jeuet keu rasul. Kalau siddiq, tabligh, amanah, fatana di miyueb nyan, maka pangkatnya adalah nabi. Di bawah para nabi, wali. Dan ada makam-makam yang seterusnya. Fatana, soe nyang fatana? Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng fatana peue hana fatana? Tanyoe fatana ataupun balid? Bodoh. Nyan jawabannya tanyoe tateungoh nilai. Nabi neubri jawaban. Kalau kalian bertanya pada kami, kalau kalian bertanya padaku, siapa orang-orang yang paling cerdik di dunia, maka jawabannya adalah siapa yang paling banyak mengingati kematian dan siapa di antara kalian yang paling banyak mempersiapkan diri untuk hari pembalasan, dialah orang yang paling pandai yang ada di hadapan kalian. Nyang keu nyan ureuëng carông. Ureuëng carông kon ureuëng carông nyang geukheun ureuëng carông nang donya, kon geuteuoh olah segala masalah. Carông geumita péng, dari 1000 geuteuoh peugöt dua. Dari dua jeuet keu 3000, dari 3000 jeuet keu 5000, dari 5000 jeuet keu 10, teuka 100 gadôh lé lam dompet. Ha, nyan artinya meunyo ka jeuet keu péng 100 nyan hana teuholi jak bang nyan. Biet-biet keu kubah. Bék ilée tapeugah gob droe hana geutupat lé. Hana geuteuholi nyan ban geuthom. Ha, bak geupinah-pinah, bak geuthom, thom, thom, dudoe gadôh. Nyan ban sayang. Begitu pandainya. Kon nyan teungku ureuëng carông. Ureuëng carông, ureuëng nyang paleng le ingat tentang kematian. Makna ingat kepada kematian peue? Karena udeb tanyoe, peue makna tujuan udeb ingat kepada kematian? Karena kehidupan adalah kepura-puraan. Hidup yang sebenarnya, al-hayyu adalah kehidupan, udeb nyang beutôi adalah hayyun ba'da an tamutu. Hayyun ba'da mauti adalah hayyun la mauta abada. Hidup yang sebenarnya adalah hidup setelah kematian. Panyang that teungku idéh dalam alam barzakh. Kehidupan alam barzakh lagée kehidupan nyoe donya nyoe cit. Alam jih, alam barzakh, até geukheun alam barzakh nyan, alam, até geukheun alam na kehidupan. Alam nyan gambaran saboh teumpat nyang luas, nyang di sana ada macam-macam makhluk nyang geukheun alam. Kuburan, alam barzakh. Na listrik idéh, Abiya? Na. Tho tarék daloe. Padub bayeue per bulan? Peue jeuet bayeue online pun han. Ha? Nyan droe nyang mita. Kalian neupeugah alam barzakh adalah alam kegelapan. Sediakan cahaya untuk dapat tenang jiwamu di alam sana. Beutatem Quran, tatem tahajud dan lain sebagainya. Warna idéh adalah warna inoe. Na sempit kuburan nyan, tergantung deh. Soe nyang hadir u dalam. Kematian adalah awal kehidupan yang sebenarnya. Kalau orang baik datang ke sana, maka bahagialah dia. Tapi kalau orang yang bersalah kepada Allah masuk ke alam sana, maka celakalah dia. Nyang ceulaka nyan sabe-sabe hana kureueng-kureueng lé. Tapi meunyoe inoe donya, mantong na, meunyoe dalam alam barzakh, gohlom trok uroe kiamat, mantong na ureueng tulông-tulông teulah. Mantong na sidroe-sidroe dua. Tanyoe nyoe terus berhijrah. Hijrah dalam agama Islam bukan Rasulullah yang memulainya. Mandum nabi na hijrah. Neupike keu geutanyoe tok geuyue hijrah? Kon. Karena hijrah salah satu sunnah yang mesti dilakukan oleh orang-orang yang sedang berjalan mencari ridha Allah. Maka hijrah hukumnya wajib. Ho lôn hijrah, ho nyang aman. Dalam Al-Quran, dalam surah An-Nisa, dalam surat Al-Baqarah, Allah Taala ka lheueh neupeugah, bahkan para malaikat geutanyong, "Peue ka duek inan babah thot? Pakon han kaminah keudeh meunyoe inan hase ka ibadat?" Kon na teungku dalam Al-Quran. Geutreun Jibril geujak peugah haba deungon Rasulullah, disebabkan orang yang ada di Mekah dalam keadaan hidup darurat. Leubeh bak darurat militer baroesa ngon. Darurat baroesa ureuëng seumayang hana ijtimah. Darurat baroesa hana milanya-milanya that. Darurat ikeue mata tanyoe nyan darurat pura-pura. Kon darurat militer, darurat kehidupan. Ha, darurat perbedaan. Karena beda pendapat. Sehingga terjadilah darurat kehidupan. Hidup ini singkat, jangan engkau persingkatkan. Udeb siat lam donya dan akan meutamah, jeuet keu meutamah siat. Hidup sementara, hidup singkat, jangan kau persingkatkan. Kiban cara nyang geukheun udeb persingkatkan, engkau menghilangkan Tuhan dalam ingatanmu, hilangnya Tuhan dalam ingatanmu, maka engkau mempercepatkan diri menghadapi kematian. Nyan jipeugah kon. Nyang tanyoe teuduek ka itanyong lé ureuëng bak geutanyoe, kiban keuadaan kah lé nyoe? Hana kudeungoe peugah. Kadang nyang ulai meudah nyang kudeungoe cit. Ha, ha? Hoi, hon tajak masalah. Tamé tanda, hon tamé dipulang. Ha, ada ureuëng kalau tamé keudeh kan ka jadeh, dudoe tateupeue ka kon. Nyan, jih nyang kuteupeu judulnya. Nyang paling taduek keulot. Peue peugah lé ureuëng nyan hana galak. Tatarek nafah cukup panyang-panyang. Susah. Ie tajieb, ie kupi tajieb, saka na tacawoe that. Phét that gob kupi nyoe, peugah, "Ka cawoe lé." Oh, ku nyoe. Nyan sama dengan ka hana lé sadar geutanyoe. Pakon hana sadar? Karena sudah hilangnya ketenangan. Pakon hilang ketenangan? Taulang lom, "A'rad an zikri." Karena kita telah berpaling daripada aturan Allah, akhirnya Allah mencabut rasa rahah di dalam jiwa. Ujong-ujong lagée neupeugah dalam Al-Quran, "Dubnoe luwah donya Allah ciptakan, tetapi sempit dalam pandangan kalian." Pat nyang taduek hampah. Ho nyang tajak tanyoe han timang ngon. Tajak bak keudè kupi nyoe hana timang. Taminah bak keudè kupi jih hana timang. Sang-sang mangat tawoe keudè u rumoh. Trok keudè u rumoh, ék pintoe rot tajak dudoe ka tajak lom hal laén. Meuwét-wét lé geutanyoe lagée burông hana meuho. Lagée burông nyang ka ibalek batée jeurat. Ka geutuka batée jeurat hana empat lé empat woe, hana meuho pintoe. Nyang keu lagée nyan keuhidupan teuh. Péng sajan, susah ubé raya. Rumoh ubé raya, teungeut likot moh. Nyang biasa lah nyoe. Rumoh nyan untuk merek, bah na rumoh. Teungeut pat, likot moh, di sampéng woe kaméng. Ha, mangat éh inan. Teunang, hana teunang lé. Ho nyang tajak hana teunang. Nyan peue sabab? Karena kita salah dalam berjalan, hijrah kita salah. Orang yang berhijrah bukan kepada Allah. Orang yang hijrah bukan kepada Rasulillah. Orang yang berhijrah, yang hijrahnya tidak kepada ridha Allah, maka engkau akan selalu berada dalam kesusahan. Hana salah gob, salah droe teuh. Alam barzakh nyan sempit ngon hana sempit droe nyang tentukan. Maka uroe nyoe tatentukan ilée hijrah. Hijrah kon tanyoe mantong geuyue hijrah. Kon Nabi Muhammad tok teungku nyang hijrah. Siapa yang melakukan hijrah pertama kali? Bukan baginda Nabi Muhammad. Secara alam nyata beuh. Alam nyata, artinya alam dunia. Nyang phon hijrah keunoe dunia, nyang phon hijrah dalam dunia nyoe soe? Nabi Adam. Hijrah berpindah daripada tempat yang tidak layak kepada tempat yang lebih layak. Berpindah daripada tempat yang hana beutôi kepada tempat yang lebih beutôi. Soe-soe nyang hijrah, Nabi Adam juga nan hijrah. Timbul pertanyaan, meunyoe memang hijrah dari yang tidak baik kepada yang lebih baik, kok bisa Adam hijrah dari syurga menuju alam dunia? Soe lagak man donya ngon syeuruga? Oh, lagak that syeuruga. Pakon teuma Nabi Adam salah hijrah nyan sidroe? Nyan meunyo nyan neutanyong, Bu. Nyan sigohlom tajaweueb, ka lheueh geutanyong lé Nabi Musa, jameun arwah Nabi Musa tanyong bak arwah Nabi Adam, dawa dua. Kheun Nabi Musa, "Trok salah droeneuh. Kon inoe i donya, i donya hana meusapat dua. Idéh. Hai, nan teupeue keujadian. Nyoe jra teuh lagèe jra lawét nyoe, kèe teungoh-teungoh malam payah kulingkeue laôt. Nyan hana iteumé kulét Fir'aun. Trok salah droeneuh." "Peue salah lôn?" geutanyong lé roh Nabi Adam. "Peue nyang kon salah droeneuh? Kan gara-gara droeneuh pajoh boh khuldi nyoe payah taplueng mandum. Ci mi hana neupajoh. Kan hana sampai lôn kupeuplueng ureueng bak teungoh laôt, nyang teukeudi meuleukab laôt, lham teuh mandum, soe tanggong jaweueb nyan?" Nabi Musa nyang geupeugah keunan. Roh Nabi Adam peugah, "Peue ka kapeugah, ka teupeue ata ikah. Baroe ka teupeue, baroe lahé ikah deuh that peue kapeugah. Hai Musa, bèk kapeusalah lôn. Man soe si salah? Boh neuci peugah soe salah. Allah ka lheueh geupeugah, 'Wala taqrabu hadhihi syajarah.' Hai Adam, bèk kajak-jak u yup kayèe nyoe. Idroe neucit. Lagèe hana makanan laén, lagèe hana boh kayèe laén. Hai Adam, kadeungoe lôn ilèe. Ka makanya ka briek-briek, ka pike ka nyoe nyang teuka peugah. Boh nyang nyoe kiban. Allah Taala geutham bak tuboh lôn, han geubi pajoh boh khuldi. Geuteukeudi di ateueh roh lôn pajoh boh khuldi. Soe salah? Lôn geupeugah, hai Adam, bèk kapajoh. Watèe geupeugöt jameun lé Allah Taala, pajoh. Manyang beutôi kiban? Nyang keu kupajoh. Watèe geupeugöt phôn bak kayèe nyan lé Allah, ka lheueh geupeugah, "Nyoe akan kupajoh ilôn." Watèe Allah Taala ka neupeuudép lôn, ka lahé lôn, ka jeuet lôn peugah haba, geupeugah bak lôn, "Hai Adam, nyoe bèk kapajoh. Wala taqrabu hadhihi, wala taqrabu hadhihi, wala taqraba hadhihi syajarah. Jangan kamu dekati ini pohon. Yang lain daripada ini, makanlah sesuka hatimu." Kan gara-gara ipeungaroh lé Iblih. Bèk meudaleh ngon jih. Nyan inan beda Nabi Adam ngon Iblih. Iblih teubiet lam syeuruga, ipeudaleh Nabi Adam jih. Nabi Adam hana masalah Iblih. Walaupun na roh buet Iblih, jak peungeut Nabi Adam, jak peugah jipeunaseuhat. Nyoe Adam ka patéh dan lôn peugah, peue, cukup jiôh kujak, ubé raya risiko. Nyoe kujak keunoe kulét naseuhat awak kah. Meunyo hana sama naseb kah naseb lôn. Maksud jih, nyoe bak kayèe nyoe kan, ka lheueh geupeugah bak lôn jameun. Sigohlom na kah awai na lôn geupeugah lé Allah Taala nyoe bèk kapajoh. Di Nabi Adam ngieng até. Nyoe tai peugah. Ragu. Lagèe bunoe tapeugah. Hana siddiq bak jih. Ha? Meuri deh peugah. Iblih nyang tateupeue jih hana ipajoh kayèe. Pakon ma? Kapajoh keu batée lôn. Lôn nyoe peunaseuhat droe keuh, sayang ku keu kah. Ubé raya risiko nyoe kujak keunoe. Meunyo geuteumé lé malaikat, phak ku geupoh. Meukiban secara, nyan bèk katanyong, watèe beu sagai, nyoe ilôn nyoe sagai kupeugah. Putra na peugah, kapajoh nyoe. Jameun ka lheueh geutham lôn han geubi pajoh, bit han kupajoh. Rupa jih Allah Taala han geubi pajoh, nyoe keu nyoe kurasa ilôn. Payah kuteubiet lam syeuruga, ka abéh masa. Pakon mangat bak kayèe nyan? Na kateupeue na bak kayèe nyoe? Hana. Nyoe haza syajaratul khuldi. Iblih tukang boh nan. Ini adalah kayu abadi. Buahnya, siapa yang makan buahnya, dia akan tetap abadi di dalam syurga. Geudeungoe lé Siti Hawa, neupajoh hai. Nyang ka jeuet le rhot lamon tuha ureueng agam boh ureueng inong. Ha. Ka ureueng inong nyoe, nyoe ureueng abeuet. Ha, le keujadian meunan. Ha? Nyan adalah hadis Nabi pih ka lheueh neupeugah. Maka nyoe lé geutanyoe sama-sama tajicoba-coba, tajitimang-timang apa nyang mesti geutanyoe lakukan. Neupeugah lé Nabi Adam, "Ilôn han item muphom Abiya meunyoe meunan. Kiban cara bak saboh sigi neuyue, bak saboh sigi teuk neutham." Artinya, Allah punya kehendak, ada kehendak pada dirinya, ada na tanjiji geukheun. Na tanjizi hadis, na suluhi kadim. Nyang neupeupatot idéh kadang-kadang hana keujadian keunoe. Lagée Allah Taala neupeurintahkan makhluk nyang na lam donya nyoe meuiman. Toh contoh Abu Lahab. Allah Taala geupeurintah Abu Lahab untuk meuiman, tapi Allah Taala tak mengkehendaki Abu Lahab beriman. Soe salah? Salah Allah. Berarti tapeugah salah Allah Taala? Hana mungkin. Meunyo salah tapeugah lagée meunyo salah tapeugah, maka tanyoe akan jeuet kepada kaum Jabariyah ataupun kaum Qadariyah. Nyan leubeh parah. Hana kutu'oh hadroe ku. Adak hana neutu'oh, payah neutu'oh. Kiban mat, nyang keumeuna. Sabab na jawaban, nyang keu nyan jawaban. Peue jawaban, patéh ju keudeh. Lagée masalah Isra Mi'raj, hana geujak bileueng padum neuk aneuk reunyeun Nabi. Hana meutateupat teuka peuduek reunyeun. Geujak ngon burak, ipo meulimpah tajam. Jibril ikot Nabi ikeue. Dubna tajam ipo, barkon, secepat kilat, leubeh cepat bak jet. Na ureuëng tanya, na geupakée sabuk pengaman? Alah, memang. Na geuyue paréh trok keunan, hana deungoe. Karena na syariat bukan na sunnatullah, tanyoe geuyue meuiman mantong. Hana geuyue pareksa manyang-manyang that. Ka nyoe meunan, nyoe ka abéh. Ka seuleusai nyan. Nyang keu nyan iéleumé nyang geukheun deungon keuyakinan. Ka tawoe bak thot, Nabi Adam geuhijrah. Neupeuhijrah lé Allah Taala dari syeuruga, neumé keunoe, ngat na geutanyoe. Meunyoe teukeudi idéh lam syeuruga, tanyoe gohlom na teuk. Na tanyoe keuheundak Allah Taala i donya melalui keudatangan Nabi Adam. Dan mandum rasul nyoe na geuhijrah. Ashabul Kahfi adalah pemuda-pemuda hijrah. Na dalam Quran hijrah, soe peugah hana? Ashabul Kahfi geuteubiet daripada kehidupan nyang normal. Aneuk-aneuk menteri hidup, aneuk ureuëng kaya hidup, tapi karena Dikyanus memaksa rakyatnya menyembah matahari, akhirnya orang yang berbeda alamat ini di atas pilihan hati berhijrah, meninggalkan keramaian, akhirnya masuk di dalam alam rimba. Beudôh jak duek lam guha, Ashabul Kahfi. Peue tujuan ureuëng nyang hijrah? Peue tujuan? Geupeuseulamat iman. Maka lam Quran neupeugah, "Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Wahai manusia yang beriman, kalau seandainya kamu sudah tidak aman di sini, ketahuilah, inna ardi wasi'atun. Bumoe Allah luwah that. Kon Meukah tok nyang geupeugét lé Allah. Na nanggroe laén nyang kon Meukah. Inna ardi wasi'atun. Raya that donya nyoe. Fa iyyaya fa'budun, kata Allah. Jangan cari-cari alasan kamu tidak bisa beribadat. Han deuh nyoe. Pakon geupeutreun ayat nyan lé Allah Taala? Meunoe geupeutreun ayat, sahabat karena ka terjadi darurat kehidupan, beudôh nyang meungadu teuk bak Nabi, nan teupeue katanya, "Muhammad, peue? Wahai Rasulullah, na jitanyong bak Allah Taala, na pri seumayang meudua uroe?" Nyoe deungon upah, tasaksi nyang tanyoe. Mandum payah beutateupeue bacut-bacut. Pakon nan tanyong pri seumayang? Hana teupeue keujadian. Hai lôn teupeue ti bacut-bacut. Nyoe, bèk ilèe tapeugah taneuk bloe makanan, bèk ilèe talakèe ibi, tabloe han ibi lé. Abu Lahab ka ipeugah pengumuman, diembargo makanan kepada umat Nabi Muhammad, kepada ureuëng nyang beriman, meusidroe han jeuet lé teurimong bantuan. Watèe nyan kafé kheun inna nasara. Sampai deungon uroe nyoe kafé mantong haba-haba thot. Ijak Abu Lahab yue peugét pengumuman rata ureuëng. Peugah that bak awak Muhammad, meuipatéh lagèe tanyoe peugah, tabi lom makanan keu awaknyan. Inna nasara, kalau seandainya kalian mau mendengarkan kami, maka kami akan membantu hidup kalian. Adak kafé lewat nyoe ka nyan dipeugah. Sama isi, saboh nèk i. Bak indatu ikon ka meunakai. Meunyo tatem patéh ata jih, dumpeue na. Tapi meunyo han tadeungoe jih, nyang ipeugah akan dikoh segala semuanya. Orang yang beriman tidak pernah takut dengan semua ancaman. Nah, Allah. Meunyo teukeudi tanyoe taneuk peusalah. Kiban cara ilèe tanyong ngat na? Hai, watèe lam rahim ma teuh beurojih, hana tanoh blang inan. Pane na tajieb ié u tanyoe inan, bak utan bak mamplam han. Sikureueng buleuen taduek hana goe deuk. Na Allah, kiban cara geukirém makanan lé Allah, geutuoh keudroe lé Allah. Itanyoe dalam teungeut deuk that-that, pasti tameulumpoe pajoh mi goreng. Ét ukuran lam teungeut ka droe. Walaupun até jaga di tanyoe, han tarumpok teugom kosmos. Geuseutèl lé Allah Taala, geubri peurasaan. Lam teungeut, talumpoe tanyoe na makanan cukup mangat. Teungoh grah that-that lam teungeut. Grah taju lam teungeut nyan na tameulumpoe tanyoe grah that. Sang-sang na tajieb teh dingin, meurumpok taduek bak kayèe kôp lupi. Nyan nan tukon tameulumpoe meunan. Lôn lampu lam teungeut, maté AC, maté kipah angén, hugôp that-that. Kareuna mata teungeut that gohlom ék ibleuet, keuneulheueh buet deuh talumpoe tanyoe, teungoh tawék-wék binéh keurueng. Reuôh teubiet laju, peurasaan lam teungeut lupi. Nyan ata-ata nyang lagèe nyan hana tatu'oh cok iktibar lé geutanyoe. Maka lam kubu ka lumpoe, biet-biet. Na ureueng tanyong, azab kubu nyan biet-biet? Biet. Nikmat lam kubu biet-biet? Biet. Man geupeugah hana tathèe geutanyoe ka maté? Nyan meunyo nyan peurtanyaan ku, berarti tanyoe hantom tanyong ureueng seutroe. Ureueng seutroe udép maté? Udép ureueng tangga? Hana geudong-geudong lah. Hai kareuna seutroe geuh, geuthèe mandum geuthèe, geuteupeue mandum geuteupeue, bergerak dia tak bisa. Dalam kuburan, tanyoe tateupeue, teupeue tateupeue, tetapi kareuna hana lé motor penggerak, ka geucabot nyawöng lé Allah, hana lé tukang atô darah, tanyoe tathèe. Bacut taho teungku ureueng seutroe ngon ureueng maté. Mampat lagèe teumpat beda. Meunyo seutroe inoe donya, meunyo maté di lam kubu. Nyan nyang beda. Até geuazab biet-biet pura-pura, biet-biet. Tah contoh, contoh antara laén geupeugah, teungeut lagèe maté. Itanyoe lam teungeut tameulumpoe. Tameulumpoe peue? Tameulhö. Ngon soe tameulhö? Ho, pokok jih ka tameulhö. Tameulawan meunoe kon, tameulawan meudeh kon, ka tamén keuraté lam teungeut, deudong hai tapike, tacok bosok, tareugam, tatho meulimpah tiga, paih keunong, paih ulèe ranjang. Meulimpah tiga tatho, rab teulheueh pha ranjang. Preuk teukeujot. Tangieng jaroe ka keumang. Ka iteubiet darah. Na sakét? Nyoe watèe ka tangieng jaroe ka keumang ka meudarah-darah, na sakét? Sakét. Keujadian bunoe pat? Lam lumpoe, watèe sakét pat? I luwa deh ka. Meunan keuh teungku trok lam kubu keudeh. Bèk tapike laén, bèk tapike panyang-panyang that. Nyoe tanyoe pribadi droe teungoh tahijrah. Padum goe ka tahijrah nyan? Nyang peurtama dari alam zuriat ilèe ka teuntèe. Phon ilèe alam malakut. Alam ciptaan Allah. Dudoe geupinah geutanyoe dalam alam zuriat. Geukeubah tanyoe mandum lam keuieng yah teuh. Óh watèe ka lheueh na lam keuieng yah, geupeupinah lé Allah, geupeuhijrah geutanyoe lé Allah. Geupinah dari keuieng yah, geupeuduek dalam rahim mak. Dengan aturan Allah Taala, nikah nyang sah. Nikah nyang sahih untuk sebut nasab. Dari rahim, dari alam zuriat, dari alam sulbi, beudôh geutanyoe dalam alam rahim. Lheueh taéh dalam alam rahim beberapa saat, akhirnya Allah Taala neupeuhijrah geutanyoe keumbali. Ho tajak keunoe dunia. Ini kita sudah sedang berjalan. Tidak ada ketetapan bagi geutanyoe. Geutanyoe terus berjalan menuju kepada hijrah yang selanjutnya. Kita selanjutnya dipaksakan diri. Mau tidak mau, kita mesti mau. Han tatem geupaksa lé Allah. Ho geuba tanyoe, kita akan terus berjalan, berpindah dari tempat dunia menuju kepada alam akhir, kepada alam barzakh. Dari alam barzakh, rehat sejenak, senang hana senang, singoh ideh tarasakan. Allah memaksakan kita untuk hadir kepada Yaumil Mahsyar. Geupeuhijrah balek geutanyoe. Ho geumé tanyoe? U alam mahsyar. Watée ka lheueh trok u alam mahsyar, kita mengikuti proses yang ka geuteuntukan lé Allah. Hidup di dunia, pertanggungjawabannya di alam akhirat. Udeb inoe donya, peugöt inoe donya, dumpeue inoe lam donya, tapi kita akan berhadapan dengan mahkamah yang sebenarnya. Ka lheueh ata nyan, ka kita dipaksakan terus hijrah. Mantong geupeurintah tanyoe untuk berhijrah menuju kepada arah yang lebih baik. Baik tidak baik, di dunia pilihannya. Nyoe inoe geutentukan. Tentukan dirimu itu menjadi penghuni ahli syurga ataupun ginjal, kita ini akan menjadi penghuni neraka. Terserah. Lakée mohon pertolongan Allah. Hijrah yang terakhir. Nyan baru hijrah biet-biet. Di depanmu ada dua tempat. Satu namanya syurga, yang satu namanya neraka. Allah neupeugah, "Fariqum fil jannah wa fariqum fi sa'ir" dalam Al-Quran. Satu kelompok di antara kalian akan berada di dalam syurga. Satu kelompok lagi di antara kalian akan bertempat di dalam neraka. Nyang bék dek teumiki na teumpat keulhée ku hana. Droe ku hana kujak taho, kuduek inoe cukôp di teupeue. Hanjeuet. Taneuk wét-wét nyan lam Padang Mahsyar hana barang. Blang Padang Mahsyar nyan siat sagai na untuk selesai persidangan. Walaupun treb that-that, tapi siat bak Allah. Nyang kubé buet teumpat terakhir, kalau tidak syurga, adalah neraka. Watée sahabat geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, na pré seumayang? Pakon neutanyong pré seumayang? Ya Rasulullah, cukôp meulanya ka udeb. Kamoe hana meuseumayang lé. Meunyoe ireumpok kamoe meuseumayang, meuibadat, lagée nyang kana dalam keuyakinan tanyoe uroe nyoe." Abu Lahab ka ipeugah pengumuman, itot rumoh sigoe ngon ureuëng. "Ya Rasulullah, maté lôn hana peue-peue, tapi aneuëk lôn syék that mantong. Meunyoe maté lôn hana masalah, tapi peurumoh lôn, ya Rasulullah, soe jaga aneuëk lôn nyoe?" Ban neutanyong lé Nabi, "Pakriban teuma?" Nyang keuneuk jitanyong bak Allah Taala, na pré seumayang dia. Nyang meukarat nyoe. Timu ôk teuma bahasa tanyoe. Hase Muhammad nyoe. Nabi hana tông bi jawaban. Hana jawaban. Sabab nyang geulakée pré seumayang. Geutanyoe bék mumang ka hana seumayang. Nyawöng hana teuranjam, karena teungeut that hana beudôh. Alasan hana pugoe-pugoe ureuëng teungeut. Karena teungeut nyan ibadat. Abéh macam takiyah lé geutanyoe. Kiban cara bupré, hana pré ngu. Hana cerita pré seumayang, meunyoe peue laén hom lah. Ka lheueh tadeungoe-deungoe walaupun hana habéh tapeugah malam nyoe. Jeuet tapeupah watée-watée laén. Watée nyan Nabi hana neujaweueb, hana ék neubri jawaban, kon meunan bah lôn tanyong bak Allah Taala. Watée Nabi bermunajah neutanyong. Treun Jibril geujak bi peundapat, ata nyang neujok lé Allah, "Inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Ya ayyuhalladzina amanu, neupeugah lé Allah, "Muhammad, katakan pada mereka yang telah beriman, sesungguhnya dunia bukan hanya kota Mekah. Bukan Mekah saja yang telah Aku ciptakan. Bukan hanya di sini yang ada kehidupan. Inna ardi wasi'atun." Luwah that nanggroe mantong. Nyang keujeuet Nabi bak malam Isra Mi'raj ka lheueh geupeuleumah lé Jibril, "Muhammad, watée gata singoh hana aman lé di Mekah, nyoe keunoe teumpat gata, Muhammad. Yasrib inilah tempat engkau berhijrah menyelamatkan agama Allah, mengembangkan dakwah apa yang telah diperintahkan oleh Allah." Nabi, watée ka trok watée peurintah hijrah, langsong Nabi memberi pilihan, geutanyoe mandum tateubiet u Madinah. Ka lheueh nyang awai. Ka lheueh neupeugah lé Jibril. Alasan geuyue hijrah pakon? "Fa iyyaya fa'budun." Tugaih geutanyoe ibadat. Hana alasan cara meutuah. Hana alasan. Nyang keujeuet dalam seumayang, hanjeuet meulapéh talak watée tasujud. Tapeugah lé geutanyoe, "Ilôn hanjeuet kusujud barangkaho pakon sakét muon, kusakét tumuon. Meuseu teukeudi hana kusujud ngon talak, ék jeuet, sujud ubé jeuet." Nyang bék jak lapék-lapék, nyang lapék nyan meulengket deungon dahi geutanyoe deungon talak teuh. Watée tabeudôh meubeudôh jih, nyang geukheun deungon hail nyang beusambong. Man hanjeuet kulapék, han. Pakon han? Sahabat jameun ka lheueh geuteumanyong bak Rasulullah, watée geuseumayang dalam padang sahara, langsong sujud ateueh anoe nyang cukôp tutong. Watée keunong kulét, sang-sang ngeupui bak talak. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, ék jeuet lapék?" Han. Peue alasan keunoe? Hana alasan. Kiban lé tapeugah hana alasan. Jeuet mita alasan, wak macam, meunyoe kon pungo, maté. Nyan ka iman alasan. Selain daripada nyan hana. Beudôh teubiet. Nyoe tanyoe dari gampông na nyang tameurantau keunoe. Tahijrah tanyoe. Hijrah nyang leubeh baik. Meunyoe inoe di Banda Aceh nyoe, AC neuék beuet, 3 minggu sigoe. Meunyoe neuwoe gampông meusibuleuen sigoe tan. Bèk neuwoe lé, neuék inoe ju. Bèk neuwoe lé, ka jeuet inoe ju mantong. Meunyoe inoe watèe neuseumayang jamaah, aman lah, Na keuhidupan nyang meuri lagak bacut. Meunyo tabeudôh tawoe u gampông hana mo soe, hana payah woe. Mai peugah lé ureuëng hana göt lam kawan ramé ini itu dum-dum le kerusakan. Itu tergantung kepribadian geutanyoe. Maka lé Saidina Umar ka lheueh geuteuntukan hijrah nyoe peunteng. Geucok hijrah karena bangkitnya Islam setelah bangkitnya, setelah Rasulullah mengajak sahabat untuk tamong keudéh u Madinah. Na ramé ureuëng tamong? Hana. 700 droe dalam sejarah, adak leubeh bacut nyan ka rhoh aneuëk-aneuëk nyan. Nabi neuteubiet, para sahabat teubiet. Nyang na teubiet teungoh jauh droe, Saidina Umar. Saidina Umar nyan dalam sejarah raya panyang ureuëng, beutôi-beutôi rayeuk. Meunyo ka geukheun geupoh, nyan hana geupeusingoh, geupoh. Óh watée Saidina Umar ban geutamong Islam, geupeugah pengumuman, "Lôn ka kutamong sajan Muhammad. Na peureulée meulhö, idéh kupreh." Uroe-uroe malam lheueh. Ikeroyok Saidina Umar ateueh peurintah Abu Lahab ngon Abu Jahal. Han talo. Geupeugah Saidina Umar, singoh kajak beuramé bacut treuk. Hai gobnyan keupala preman, peue jak geuretak-geuretak lé ureuëng. Nyan keuh nyan hebat. Allah Taala watée geuneuk peumulia na cara droe. Watée ureuëng laén geuteubiet teungoh malam, Saidina Umar cok uroe geuteubiet. Lheueh geutawaf geulingka Ka'bah, inan geupeugah pengumuman, "Lôn keuneuk jak u Madinah kuseutôt Muhammad. Nyang na peureulée yatim aneuëk janda peurumoh, ngat geuklik ma ka hana lé kah, idéh kapreh." Hana soe teujeuet jak. Peureulée ureuëng meunan-meunan beuna meudua lhée droe. Ha, artinya ureuëng nyang beurani, nyang keujeuet nan Saidina Umar Al-Faruq. Umar Al-Faruq. Siap neumaté. Bahasa Saidina Umar, "Lebih baik saya mati berkalang tanah daripada menjadi anjing penjilat akidah." Nyan Saidina Umar watée geupeugah pengumuman, "Pribadi saya, saya lebih baik mati menjadi kalang tanah daripada hidup di dunia. Saya ini akan menjadi anjing penjilat akidah. Gét maté ku daripada kupeubloe agama Allah." Hana ganteng. Pakon maté ngon hana maté? Nyan hak Allah. Nyang keujeuet Saidina Umar hana susah-susah geuh. Watée ipeugah meunoe, ipeugah meudeh lé ureuëng peue geujaweueb, "Lôn, bék kapeugah nyan bak lôn, kapeugah peue laén mantong. Aku tidak akan pernah merasa gundah dengan kehidupan di dunia. Karena aku yakin takdirku tak akan pernah tertukar dengan takdir yang lain. Allah telah memilih daku begini, maka aku tidak akan pernah memaksa diriku menjadi orang lain lagi." Hana mungken tanyoe jeuet lagée gob, tanyoe lagée droe teuh. Han jeuet tanyoe peuhi-peuhi gob ngu. Oh, watée tapeuhi-peuhi gob, droe teuh tan gob, ha? Kalau buet tanyoe meuhana-hana teuh tran dalam donya, ya. Nyoe uroe nyoe, bak malam nyoe, cobalah. Tacoba lé geutanyoe untuk berhijrah yang lebih baik. Jangan cari-cari alasan. Tacoba lé geutanyoe, tarenungkan. Kita akan terus-menerus berjalan dan berjalan. Pilihan terakhir, kalau tidak syurga, adalah neraka. Man meuseue tatanyong, tamong tanyoe dalam syurga, meunyo nyan tatanyong hana tatanyong jaweueb, tapi mandum tanyoe harapan beugeupeutamong dalam syurga. Man ék geupeutamong lé Allah Taala, teutangieng, teutalôh droe bak ceureumen, jiôh tham dah. Teukeudi teuneulhôh droeneuh, peunduduek teuh tanyoe hi. Na hi asoe syeuruga, peue hi asoe saboh treuk. Bèk takheun syeuruga, bèk takheun nuraka boh teuh. Nyan droe nyang ék jaweueb. Nyang ék jaweueb droe teuh. Maka, nyoe taminah inoe, lagèe haba bunoe tapeugah, kita akan berhijrah kembali. Ingat, setelah kita pindah pada kursi bak malam nyoe, tabeudôh inoe ho tajak. Ingatlah kata-kata Al-Quran, "Fariqum fil jannah wa fariqum fis sa'ir." Setelah kita pulang dari sini, sebahagian kita ada di syurga, sebahagian daripada manusia ada di neraka. Meunyoe neukira-kira bak neubeudôh neubeurangkat, yakin neuthat-that trok lam syeuruga, jak aju. Meunyoe ragu-ragu droeneuh, nyoe sang nuraka, bèk ilèe neupeuduek tapak, neupike-pike lom ilèe. Sabab untuk memilih neraka, geutanyoe dipaksakan untuk memikir ribuan kali. Tamong tanyoe dalam syeuruga, tamong, kiban cara? Hijrahkan hatimu dulu menjadi penghuni syurga. Nyoe dari malam nyoe ju. Lôn hana pilihan laén. Bak até peugah. Lôn hana pilihan laén. Nyang na pilihan lôn, lôn kutamong dalam syeuruga. Kiban cara ngat tatamong dalam syeuruga? Dari dalam donya, kubah pikeran, kubah peurasaan dalam syeuruga. Peue nyang na inoe lam donya, kubah idéh dalam syeuruga. Kiban cara takubah? Deungon aturan agama, deungon aturan nyang ka lheueh geupeurunoe geutanyoe lé para ulama-ulama, lé ulama ka lheueh geumeurunoe bak ureuëng-ureuëng awai, ureuëng awai mandum geumeurunoe bak Rasulullah, Rasulullah geumeurunoe bak Jibril. Aman tanyoe dalam kuburan, aman hana aman, tanyoe nyang tentukan. Kalau kita ingin bahagia di alam barzakh, sebelum engkau meninggalkan dunia, masuk dalam alam barzakh, taruhkan hatimu dulu di dalam alam barzakh. Nyang keu nyan Nabi neupeugah peue? Ureuëng carông kon ureuëng piléh donya. Ureuëng nyang carông, ureuëng nyang teumike lheueh maté pakriban kehidupan sebenarnya. Cok até kubah keudeh lé, kubah lam kubu. Watée taneuk éh gohlom taseumayang, bék ilée taéh. Keudeh takubah, nyoe meunyoe kuéh maté kuinoe desya kubeurea. Hana aman lôn lam kubu. Ubena keugiatan geutanyoe, maka mulainya daripada hati. Meunyoe até han item, nyan tuboh hana peue tabah. Han item jak até, han item jak tuboh. Tuboh barô ijak watée ka yakin até. Watée até ka yakin, maka semuanya akan mudah cerita. Lagée ureuëng keuneuk meukawen nah. Peue keu ureuëng inong ataupun ureuëng agam. Nyan lé ureuëng inong, até ka galak geukeulakoe geumanoe saát. Budak han seb-seb. Lip tiep uroe salah. Jilbab siuroe peuet goe geugantoe. Nyang mi aneuk dara nyang ka seuring jak manoe jak dong lé bak ceureumen ikhém lé sidroe, nyan ka meulaén. Nyan berarti ada sesuatu yang beda. Peue nyang jih ka na bui preh. Teungoh itimang-timang, ipakée jilbab nyoe, ilewat lagée deh nyan hana ikhém tigam jih. Itu ka lom jilbab. Iriwang lom. Iriwang lom ya, ya putih. Meunan lah kehidupan. Lé ureuëng agam pih lagée nyan cit. Óh watée ka até hawa ineuk meunikah, peurasaan geutanyoe ka peureulée keu peundampéng, nyan dari beu-o jeumot keudroe. Peue keuh kueh neuheun peuék ateueng teumeuthé. Weng becak, pakon? Moh gohlom thé. Hana jadeh nikah andreuk. Nyang barangkapeue tem keureuja, mita seudeukah beu jeuet. Ha? Untuk peuthé peunuwoe beu udreuk. Malée-malée gadoh. Sabab até ka ikarat. Lagée ureuëng keuneuk peugah rumoh. Lheueh gobnyan geupeugah rumoh. Péng geuh hana. Bék ilée geupeugah rumoh meutanoh gohlom na. Gamba ka na, ho nyang geujak, nyang keu nyan, geungieng. Rata ureuëng geupeuleumah, lôn ka na péng teungoh lagée nyoe rumoh. Tanoh pat, hai gohlom na cit. Barô na gamba rumoh, watée ka brat that meukarat geuprint ubé raya teuh nyang geuduek-duek. Nyan ban galak geuh keu rumoh nyan. Nyan ban galak. Tetapi karena sudah ada impian, akhirnya akan ada kehidupan. Hidup ini mimpi. Tanpa mimpi tak akan pernah ada kehidupan. Ha, teuma bék barangkaho, ureuëng nyang ka iteubiet peraturan hanjeuet meulumpoe barangkaho. Ha, sebelum mimpi itu dilarang, maka bermimpilah. Ha, peugah lé awak nyoe, sabab salah-salah talumpoe lé awak nyoe keuneuk pasai. Ha, na undang-undang, undang-undang meulumpoe malam. Nyang hana imat lumpoe nyan keu kawab lom undut. Nyan awak nyan hana undang-undang, sabab jih hana meucit deungon ibloe lé awak nyan. Ha, teuliyue mantong, gadôh pikeran, putra lé deuh, hana aneuk meuruwa, aneuk meuruwa ibloe. Ha, walaupun ibloe aneuk meuruwa itu biar aneuk ye, hana masalah bloe laén bloe. Ha, nyan ureuëng nyang kainan keuseunangan geuh. Tameudoa bék lé meunan-meunan, hijrah cara meudoa. Ka seb nyang ka taeu. Semoga ke depan hana lé lagée kejadian-kejadian baroesa. Teukeudi Teungku tapeugah, nyoe lé geutanyoe kan, lôn ulang lom. Unik buet geutanyoe. Kon kupujoe-pujoe. Kita adalah orang-orang yang menentukan pola pikir baru. Nyoe geutanyoe nyoe pemuda-pemuda hijrah deungoe, walaupun gara-gara pun hana meuhoja. Hah? Ayo. Nah, Daripada bak taduek nyang gadoh tadeungoe haba-haba thot, mumang, teumpu cap dan teutreh hana gadoh-gadoh, tahieng-hieng keunoe siat. Artinya di saat geutanyoe mau berhijrah, memikirkan agama, ketenangan geutanyoe ka mulai na lé BU. Alhamdulillah. Nyoe ka ramé kai seutôt awak-awak laén, ureueng laén kai seumike untuk hijrah. Ha, teuma nyoe tanyoe nyoe buet nyoe hana bina-bina. Buet laén akan tacipta. Tacipta sigoe beuramé-ramé, nyan ngat deuh hijrah. Peue thon barô nyoe, peue bak 10 Muharram, peue tapeugöt lé geutanyoe nyoe bèk beuet-beuet toh. Peue na pakat peupunoh sigoe Blang Padang? Ci undang ureueng. Ci undang ureueng dari beurangkapat. Tameuseulaweuet inan siat, ngat jiteupeue lé ureueng di Aceh kan awaknyan tok na. Tanyoe na teuhi. Kon ka salah that, ilôn nyang hana pakat nyak peusalah awaknyan. Walaupun malam nyan ka gura-gura hi. Ya, ya. Lagèe manusia lé. Droe hai kupike kan hai kupike bak iklik nyan hana kutu'oh judulnya. Bak terhanyut nyan Allahu Rabbi histeri sureueng. Ie mata ro Allah Taala ihôi hana kurusom ninggai. Apa yang terjadi dengan hati dia? Meunyoe kheun Peter Pan, ada apa denganmu? Tapi nyang keubeue buet kan, kan Peter Pan nyang peugöt judul Ada Apa Denganmu. Nan teusoe nyang phon-phon tanyong ada apa denganmu? Di antara manusia yang menulis Ada Apa Denganmu adalah Imam Al-Ghazali. Imam Ghazali dalam bahasa gobnyan hireuen. Geupeugah lé Imam Ghazali, na lam donya nyoe ureueng Islam. Islam, Islam, tapi ditanyong gekon. Hireuen ku ilôn. Ta'ajibuni, heran aku. Ta'ajub na. Na ureueng Islam, ya beuh hai tem. Nyoe hireuen ke? Islam peue jih? Oh, lé nyan na ureueng Islam itu ya beuh. Lé ya beuh hai tem, hai tem ibadah. Nyang pih hireuen geulak. Engkau punya ilmu, dulu engkau tak berilmu, sekarang engkau berilmu, tapi kamu tak punya ibadat, siang dan malam berbuat maksiat, seolah-olah engkau tidak punya tempat yang terbaik yang Allah Ta'ala berikan kepadamu, seolah-olah engkau sudah meyakini dirimu sudah tidak lagi berada di alam akhirat. Padahal kehidupan kita yang sebenarnya ada di alam sana. Ada apa denganmu? Oleh nyang geutanyong lom lé Imam Ghazali, na ureueng ileumèe na, Islam, meuiman, iseumbahyang, dimeuratéb, diibadat, tapi hana ikhlaih. Nyan pih brat hireuen geulom. Keu soe lé kah ka ibadat nyan? Maza bika, ada apa denganmu? Peue nyang teujadi deungon gata nyan? Taneuk peugah kon ureueng mantong meujak-jak, taneuk peugah arwah gohlom meutanom. Hana tatu'oh meucok keusimpulan pih. Meuwét-wét, meuwét-wét hana urusan. Jangan salahkan orang lain. Nyan ureueng-ureueng nyang ka lagèe meunan, jangan salahkan mereka. Mereka memang punya salah. Teuh salah, salah lagèe nyan. Itanyoe pih na salah droe teuh. Tugas kita sama-sama, tolong jaga mereka. Jangan kita biarkan pribadi kita, siapa pun di antara kita yang sama-sama beriman, jangan biarkan saudara kita dan pribadi kita yang paling utama berada di tepi neraka. Meunyoe ka tangieng syedara tanyoe toe binéh neuraka, neutarek syedara meutuwah ramé-ramé bék neutulak. Wéh, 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 ka binéh neuraka nyoe kuglueng ka sigoe, ngak sigoe rhot. Bék meunan nunggu. Ka tangieng syedara tanyoe ka geupeubuet salah, ramé-ramé tanyoe tajak peugah, han imat su tanyoe tamé ureueng laén. Kiban cara tapeulalée gobnyan, karena dia kalah dengan rayuan syaitan, karena dia kalah dengan bujukan nafsu. Inilah yang paling neutakuti oleh Rasulullah. Peue Nabi neupeugah, "Yang paling aku takuti setelah aku tiada, kalian ini akan berada dalam fitnah dunia yang berkepanjangan." Nyoe nyang bahaya. Ureueng bak geuikot seunang donya, akhirnya dia terlena dengan fatamorgana yang tidak pernah menjadi hal yang dapat menenangkan jiwa. Udeb nyoe dalam bayang-bayang. Sabe-sabe tanyoe keunong peungeuet ngon nyoe. Dan tanyoe hana pat tameusadeue bak bayang nyan. Droe deungon lôn saban, bèk neumeusadeue bak lôn. Droe deungon lôn, lôn droe. Artinya, geutanyoe sama-sama makhluk yang tidak punya kekuatan. Kita semua punya bayangan. Meunyoe droeneuh meusadeue bak lôn, nyan lôn sama cit lagèe kumeusadeue bak droeneuh. Lôn, lôn meusadeue bak droeneuh, sama lagèe lôn, lôn meusadeue bak bayang. Bayang nyan hana seutia. Dan hai nyang seutia droe. Maka jangan percaya kepada bayanganmu. Dunia ini hanya bayangan. Jangan kita hanya berpikir terus-menerus untuk mendapatkan bayangan itu. Hana mungkin. Apapun bentuknya dunia, semuanya bayangan. Ka lheueh geukheun lé ureueng jameun, "Hai aneuk meutuwah, tamsé donya lagèe bubayang bak binéh krueng. Watèe tangieng na, watèe tamat iplueng." Tanyoe tadok binéh krueng teungoh cot uroe na bayang dalam krueng. Tagrob lam krueng tadrop bayang, geutanyoe lam bayang-bayang keudeh. Tameusom likot ureueng, ureueng nyan bayang. Ureueng laén jak meusom likot geutanyoe. Tanyoe pih bayangan bagi gob. Yang namanya bayangan tidak pernah bisa menemanimu untuk selama-lamanya. Persis teungku udép lam donya nyoe lagèe udép ngon bayang droe teuh. Yang namanya bayangan, di saat matahari tenggelam, dia akan menghilang. Apa yang engkau pertahankan daripada bayangan itu? Na seutia bayang, bèk ilèe tapeugah bayang gob, óh watèe trok malam, bayang-bayang droe teuh keudeh. Peue nyang sihidup simati muphom catat. Mandum udép, mandum maté. Tanyoe lagèe droe nyang bèk maté até. Tetapkan ketetapan hati, hidupkan hatimu hanya mengingat kepada Allah. Insya Allah, nyan teungku ka aman udép. Masalah rezeki ureueng hijrah, pat nyang tamong udép geutanyoe geubri keuteunangan lé Allah. Rezeki ureueng hijrah, sabe-sabe geupeumudah lé Allah. Kiban cara ngat mudah? Seulama duek lam donya, pikeran bèk kubah inoe lam donya. Kubah pikeran keudeh uroe kiamat. Tanyoe kan inoe tamong udép ideh. Lagèe ureueng jak meuranto na. Na ureueng geuteubiet lam gampông geubeudôh jak meuranto. Nyan seulama iranto si geupeugah gasien-gasien droe. Gobnyan kan inan peureulèe keuneuk peuleumah. Geujak ék moto lagak ka lam ranto. Geujak bloe bajèe meuhai ka lam ranto. Geujak sewa rumoh meuhai ka i ranto. Di gampông. Sabab gobnyan geuteubiet i gampông, geuneuk mudép beubeutôi. Hana sapeue na geuteubiet lam gampông, geubeudôh jak meuranto treuk. Nyang barô na meuhi lagak. Walaupun nyan donya cit, artinya bayangan dunia, gambaran dalam dunia, geucok peue nyang na dalam ranto, geupuwoe keunoe gampông. Biar keluarga gobnyan bisa menikmati bersama. Tanyoe akan tawoe keudeh uroe akhirat. Keputusan ada di kekuasaan Allah. Pat nyang geukeubah lé Allah, nyan keuinan geutanyoe akan berada untuk selama-lamanya. Maka bèk barang-barang kaho. Teuga teuk tapeugah, sayangi kepada orang berbuat salah. Dia itu kalah daripada bujuk rayu syaitan. Meunyoe pakat taji peugah program untuk menyambut peue 1 Muharram, peue keubak 10 Muharram, uroe Asyura, kiban cara tapeulaku. Soe taundang, dum na ureueng taba. Tamita ureueng tayue beuet Quran inan meusikhan malam, tasimak lé geutanyoe. Mampu tadeungoe ya Quran meusikhan malam mangat. Mampu tra teuma nyang ka hanjeuet. Tapakat ureueng tayue meuseulaweuet. Ataupun beurangkapeue lah. Coba. Tanampakkan. Peue tapeugah pawai? Pawai nyang pakriban, pawai nyang bentuknya Islami. Ngat nampak nyang bahwa Muharram ini memang hari geutanyoe. 1 Muharram adalah harinya orang Islam. Tahun baru orang Islam adalah 1 Muharram. Kon tanggai Masehi. Kon. Nyan ata gob. Tapeugah beurangkapeue jeuet, teutap geutanyoe lagèe gob. Nyang keujeuet Nabi neupeugah, "Umat lôn nyoe ukeue nyoe cukup gura hi," geupeugah. "Yattabi'una man min khalfihim." Kebanyakan daripada mereka akan mengikuti orang sebelum mereka. Sahabat geutanyong, "Man yattabi'uhum ya Rasulullah? Siapa yang akan mereka ikuti?" Yang jelas jih hana diikot lôn. Dan hana diikot ureueng droeneuh. Soe diikot ya Rasulullah? "Man min khalfihim." Mereka akan mengikuti orang sebelum mereka. Siapa mereka? Yahudi wan Nasara. Shibran fa shibrin. Sejengkal demi sejengkal, mereka akan dekat dengan kehidupan mereka. Nyoe uroe nyoe deuh kah? Hana geupeungeut tanyoe lé Rasulullah. Maka nyoe tugas geutanyoe peue? Fatuba lil ghuraba. Carilah kebahagiaan, berbahagialah orang-orang yang dianggap aneh. Nyoe geutanyoe nyoe, manusia aneh kira. Manusia gagal produk lah. Lagèe HP simen kira geutanyoe. Nyoe tanyoe taék buet majlis taklim nyoe awak nyoe hireuen nyoe. Dikira geutanyoe nyoe ureueng putôh asa, manusia hana meuho taju. Teungoh beungoh péng rukok bak tanyoe sit lakèe. Tanyoe meunoe-meunoe hana ipeuteh cit. Artinya, diakui ataupun tidak, tanyoe pribadi diakui ataupun tidak, kita memang bukan orang baik. Dan kita tidak akan pernah menjadi yang terbaik. Tetapi kita sedang berusaha untuk berbuat baik. Bacut-bacut. Insya Allah bisa. Taci kopi kejadian nyang na bak Rasulullah. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Semoga dengan semangat hijrah kita bisa menteladankan kehidupan Rasulullah. Semoga. Dan kehidupan para salafus saleh, ureueng-ureueng awai. Nan toh kunci udép sukses bagi geutanyoe uroe nyoe, udép bahagia. Para ulama mengatakan di dalam kitab-kitab, kalau kamu ingin hidup bahagia di dunia baik di akhirat, maka ikutilah jejak-jejak kehidupan orang-orang yang lebih duluan beribadah daripadamu. Udép bahagia nyoe na bak ureueng ibadat, na bak ureueng nyang saleh. Mereka yang lebih tahu dengan arti kehidupan. Bèk tajak gamba tanyoe ngon ureueng nyoe ngon ureueng jih. Hana teunang tadeungoe. Nyang jeuet kopi, kopian ureueng nyan. Walaupun tanyoe gohlom teunang, tapi tacoba, tacoba untuk mengamankan jiwa geutanyoe. Semoga pertemuan geutanyoe malam nyoe, nyoe ka tieb, ka teungoh 12. Pertemuan geutanyoe malam nyoe, tapadai malam nyoe, oh noe ilèe, insya Allah akan geusambung lé gurèe-gurèe geutanyoe. Teruslah menanam semangat hijrah yang benar dan beuna program-program yang unggul selama geutanyoe berhijrah. Semoga, tiga treuk semoga geutanyoe nyoe neupiléh lé Allah menjadi orang yang istiqamah dalam kebajikan. Semoga kita istiqamah untuk terus berjalan dalam kebenaran. Semoga Allah setiap saat, setiap detik mempertemukan kita dengan orang-orang yang telah benar hijrah di dalam menentukan pilihan.